Niki saking Jero Bendésa, Désa Kota Denpasar. Nah, niki tiang undang raris gedé sané kaangganin ring Jero Bendésa, Kota Denpasar, mangda siaga. Punika tiang matur suksma. Live. Live. Tes. Oké, risampunan puput ngresik, tunas titiang mangda siaga dari jero mangku, jagi ngayabang upakara pamemenan ring ajeng. Ngawit ring pangurip-urip, pamlaspas, pasupati. Ngayabang ring ajeng. Upakara pamemenan berasal dari pamlaspas, pangurip-urip, pamlaspas, dan pasupati. Sané makaban barang. paganta sejati. Warga wara lakar. Sanjiwani Astuti, Manaya, manah. Napi menawi sane mapampilan? Boya ja wenten sios. Duaning titiang, titiang urip olih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Pangresti dados manusa. Mawi ulingi Ida Betara Dewa. Tapi pagunan titiang Chandra Bawa Dora Purwita. Salam matur ewok, urip suwe. Ida Maraga Pemadya. Widarda Wisaksana. Malih. Luwih dewasa nama sama nunggu ring nakan Ida Anak. Wawinten keterang kemarin pakelok Ida. Yo. Layap calu putih kangé. Layap calu putih kangé. Sakawit nika telaga tanan letan patunya. Kunjungi tanan pada. Wis iku mangpih Déwaratu. Yen bumi Bali sawaluya sanga telagane ane. Dawuh-dawuhin siraden di Kembang Sia, kalantur ayaban putih siungan kauh. Kunjung di telaga sina. Ayab caru kauh. Mawinenge kunjunge satmaka budaya agama raga di Bali. Mawinge patut iraga rasa lan dipengin banyak kumang-kumange. Sekate nglangunin bakal teka ketelagane. Nggih, dawuh-dawuhin siraden tirtanyane pang pitu, kalantur ayaban caru siap selam kaja. Dabdaban makejang pada panjang. Rumah yang madabdab, cai dadi adi mayuh di singkat. Pada sayaga, sayaga ngaturang ayah. Makejang, makejang, pada sumuyuh. Cenik. Kelih. Dawuh-dawuhin siraden tirtanyane pang pat. Kalantur ayaban caru siap berumur ring tengah. Ayab ring tengah. Agung. Ayo, Déwa Ratu. Pantes ini apa nih pada sedih pokoknya. Iya, sangkaning yang sing rumah sesian kita. Sugeng Bendésa seluruh Denpasar. Tapi harus, wah, luar biasa. Tanggalnya madan gumi cecetan, cecetan penegulan. Baris gedé di bidang mau ngikutin jalan. Sing baris gedé itu. Kenapa? Baris lansia. Puh. Ai. Artificial intelligence lah. Cang ningal mana jero Bendésa yang hijau tuh gedé. Puh. Ai. Pas lihatnya kan, kan bos harus ngigel gitu. Iya, artinya penglingsir nu tetap eksis kengkeng. Ah, gitu. Manis. Oh, malih pisan titiang nunas. Oh. Sesaat pun ring seksi kesenian. Kesehatan, nah, madan sih. Nah, ritatkala padudusan mamargi, mangda ngamargiang wali rejang, rejang déwa punika. Punika titiang nunas ring koordinator umum, mangda siaga ritatkala sampun ngamargiang wali padudusan, tunas titiang rejang déwa sampun siaga. Banjar, Pembungan, pengembangan. Pengembangan. Oh, kan gumi kesehatan. Ada tunas titiang ayah-ayah jagi ngamargiang padudusan, ya. Awit, tapi pertama tetabuhan, bos itu ada pinaka simbol hiasan di negara. Pura Mas Bait, Pura Gunung Sari, seluruh pura-pura pinaka pemucuk jagat Denpasar. Ada pembongan. Ada pembongan. Pengembangan. Pengembangan. Ulian iraga idup di mercapada kang udah jadi kembang idup panglah nilai. Oh, di sini lebih clear, lebih clear. Boleh lanjut, lebih suka, lebih suka, nanti boleh ya. Nah, siapa yang pembongan? Ada Banjar Tengah. Kemudian raga pangidang aja ke bumi kami sejak kau aja yang kelor. Oh, sangkani nyungsep pralingani debat aduh. Ring dalem. Sane ngrupa barong, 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 bariringan, sangkaning di Banjar Tengah, liu ada kesenian, liu seni-seni sesolahan, liu ada di Banjar Tengah. Oke. Apa, liu ada ditu. Ulian seni, ngaé seneng, ulian seneng, nyak landuh gumi. Di sebaliknya, ada olah kreativitas tinggi. Maka, dasarnya barang Banjar Gaduh, gaduh, merta, dene. Bukan surat itu, jangan ngiring ngawawa, minakadi perlingan ring pusat. Di subaning raga magaé, perkembangan zaman majalan, catet pesugihan kalangan dina. Zaman kita, ane ada, ane kadang banyak lantang bejo. Belanda sing bisa lantang bejo. Bejo, bejo, lantang bejo, artinya gumi yang memanjang. Oh. Kan sida lantang gumi di jajaran. Sakane di Banjaran Bejo, ngawawa nih, kita ke dalam Gunung Sari. Apa kaitan ring dalam Gunung Sari di Banjar Kaja? Gunung, gunung, gunung. Gunung, gunung, gunung. Yang kita bertaruh mecah, dengan bertaruh. Di sebuah raga ngajak uripan, ngajak ane menang sini. Banjar Bejo kan? Ada Banjar Padukuhan, ngajak raga kelepas. Iya, tantanin juga tadi ngomong gue yang coba taruh di dalam. Bang Presiden ngerasiti raga di sebuah hidup di mercapada melajah kelepas. Tidak ada suarga ini. Alih banyak ego. Oh, go. Pejalan, pejalan yang kosong ini. Mama, song kata, song lindu, song lirik, song bidu, lirik. Ada song, raga hidup, ada song, masih raga mati. Ya, santanin banyak ego, ada seni. Artinya ada gending gitu. Ada song. Ada song. Kan song gending artinya. Kan banyak ego. Ego. Kemudian berubah bumi ya. Gitu. Bentuknya yang Oh, banyak teman. Banyak teman, pemuda-pemudi ya. Saja. Itu supaya hidup di raga belajar ada banyak kelepasan kan. Ada pada sunian ada. Apa tuh? Kula suwun bakal kenal, banyak bakal kenal. Banyak suwun. Di banyak kajon ada masih kula sunian ada. Itu masih mana suwun apa suwun sih bahasa? Suwun. Sunyi, sunyi. Sepi, sementara. Oh, suwun. Oke, sorry. Halo, salam hidup. Tampil dengan ini kita berada dalam. Déwa kalih sampun akias mijil sira Sri Bupati. Terus, terus, Ratu Déwa Agung. Lédang ijak para pinsarang kalih sampun sayaga. Thank you. Ayo kita budal, budal apa sekarang ini dianggap kami dalam sida wastu paripurna kami mawi. Ulun dijawab, nah, paman kaya pada kemudian. Parikalané yadnya di maman, ida pesan yang paman bakal ngawag macinta, ngawag mabunyi, ngawag apa. Rumengga takana ikana tatwa susila acara. Anu kang kinaran Basudewa putra makan anu sewaka, sewaka dharma kang kinaran. Rikalané karya di mamargi ada tatwa susila upacara patut digelar paman yang ketiga. Malih. Ingat sang ratu yang kebenaran menyama dalam melayani itu sebuah kewajiban. Bahaya kebenaran. Basudewa itu bakal. Oh, halo, apa yang sida, ya? Inggih, Ratu Agung. Yén sampun wénten kel pamujana, sami kayang pacang sedinut nunggal manahipun ring Palungguh. Kaya dening mangkana, enak pasca nagoda kanang. Wow. masih pengantin, bakal ngomong, ngomong, ya, piranti, Jadi, sapa-sapa kita terus, terus, Itu yén nak wau, yén ngelah wibawa, yén ngelah nafsu. Yén suba iraga ngerti kapining swadarma lan swadiraning iraga madadining manusa. Kang ngawawa pinaka penedong jagat, dharma artha kama moksa. Oh. Saluir jeroning pamargi kajalan nglaksanayang dharma. Dharma. Yén suba dharma pinaka ulu, apa ngidang kajalan? Aja. Aja. Mawiné Sang Prabu Guru Sesa yén suba ngidang ngetih sing kaya, Sang Maha Déwa sekala. Aja. Paman to kangin, nah, kangin. Kangin, ya. Paman to kau, kau. Yén suba raja, ya, sekala. Lantur mangkin ayaban upakara bangun ayu. Jalan, jalan, jalan. Ayah upakara bangun ayu ring ajeng. Sugra, sugra, kenyang ratu. Rihana Gusti Patih durus-durus ngamuk, ento manggah. Hah? Sama kalau beli nak ngalih anu wayang penyor ada anu. Ada? Ah, tu penyor ni wayang ni. Ayo, ni wala tu ye, ala tu Gusti Patih duaning. Titiang kepenikayang ayat tangkil ring Palungguh Ratu, jaga nang tamang sami, wara tangkas, wara arya. Puniki yadnya ring pura Basukian Panji sampun mamargi. Lurus-lurus kota Ratu. Ayaman perkara pengikupan dewa. Sang Prabu Dasarata. Yang kita dan kamuja selawat dan selawat. Bakal Nggih, dawuh-dawuh, ya. Mangkin makasami resep kayaban, jadi kayaban sapisanan, pamit ngayaban upakara payan puja wali catur ring surya, ring banten ayaban, rauh ring panggungan, bukan catur. Urusan ayaban catur, Bapak, di ujung. Langsung ayaban sekat taman. Ayaban sekat taman, Bos. Ayo, api, api. Ngelangan nih mulu. Apa namanya? Alun-alun. Pengantin, pengantin, ayo, pengantin, pengantin. Pekerjaan ke dasaré pun. Kalantur sesajen makasami. Kalantur tebang tebasan, oke. Sangkaning sastra agama, ya, angon ing wukuh ing gumi, ya, nyawi menang sastra kasungsame. Ya. Kalantur pulang eman, makasami. Eman pulang eman. Namun bekerja pacang nunggu mereka. Ah, begitu. Panjang mereka, kalau Nawang, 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 nawang. Kalantur sapisanan aéng pabangkit, saté gadang, beras sanga, makasami. Aéng pabangkit. Saté gayang, gelang sanga, makasami, rupukan pabangkit kulit. Cara suarané ngampang. Sunarine. Paman, paman, arekan gelah saya. Nggih, nggih, malih pisan, ayaban pangrampet makasami sapisanan guru bendu piduka. Tunas pangaksama Ida Betara sami. Masak ban mangka. Itu sudah kelihatan nih. Ono yadnya yadnya Sang Pandawa. Sida hanangun di tananing yadnya pada bersama. Oh, apa pawarasa sira Korawa bersama. Satus berdak jalan tu natang sida hangawi tananing yadnya. Yadnya yadnya, yadnya yadnya kala bangké. Yadnya, waduh, elok. Orang ke pusira, orang ke elok, elok, yadnya pusira. Oh. Ikyang Raja. Ikyang ngiring. Elok, ikyang. Yadnya, yadnya begitu bersama. Ikyang Ratu parekan Cokor I Déwa Gedé Ngurah Batu Lipang. Natan mundur setapak ngiring Cokor I Déwa. Asapunapi sané mangkin? Wah. Yadnya yadnya hangrungaken ikananing yadnyan sira Sang Bedawa. Tiang uwung yadnyan Sang Bedawa jani. Tiang jelema tiwas niktif. Ya ajak kena lima jeng ngidang ya mayadnya. Ratu ajak ke satus, ajak ke ratu. Sing ngidang ratu mayadnya. Bedawa dua ajak ke lima tu jadi mayadnya. Ya jajak ratu. Oh, lalu wah, yo, yo. Ulu dawa. Ulu dawa, perangké, perangké, ulu dawa. Iya, aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Jeraka sangut ulu dawa. Iya, aduh. Ayo tunang pariatna, tunang pariatna titiang ngiring. Cokor Kadén titiang sampun bakti ring Cokor Déwa. Wah, mangkat mangkana, mangkana. Yatna, yatna. Mangkana, mangkana, wastu bala bala, wastu kumala kumalali. Angusahaku pada yatna sira Sang Bedawa. Iya. Wah. Iya. Wadeking kumala kumala wadeking jeng setan kama. Yatna kita hangrungaken ikananing yatna sira Sang Bedawa. Loh, yatna kita kaya mangkat. Musuh makejang dok Déwa Ratu Werda. Yadnyan Ida Sang Pandawa. Yadnyan Ida Sang Pandawa. Kena kagodan Ida Sang Kurawa. Déwa Ratu. Sang Bima, sang pamadening Pandawa. Sampun ngeseng sarwaning yadnya makejang. Musuh meled. Seradak seruduk musuh makejang. Aduh, Déwa Ratu. Jani kéngkén to jani tuh. Mapan Ida Sang Sulinggih sampun puput. Ida Paradamu suba makejang bakal ngaturang bakti. Ané jani jalan Werda, dabdabang yadnya, dabdabang yadnya Kang Hyang. Rauh jadi ngaturang ayah. Pedalem nyuwun sedeng liu nak mabalih. Pedalem nyuwun sedeng liu lain nak mabalih. Ya, Pak Yan video, Bang. Jadi, nah, ada nyender gitu. Déwa jeneng aja. Makanya, satmaka, Déwa sekala janaka nak mendapatkan. Sri Paduka Hyang Hyang Semar. Mugi-mugi tahan dari maling sosok kanan muka Sri Paduka Hyang Hyang Semar. Pangaksama ring Sri Hyang Maha Muni, panditaning siwaning sekar. Mugi tahan kabarati sosok kanan muka Raja Pinulah Ibanan. Om Mawi Jenama Jinama Om. Ayo sama sampun nama. Pangaksamaning mula ring Sri Paduka Hyang Hyang Sang Hyang Istiwa. Yang Paduka Hyang Sang Hyang Pancadewa. Riwa samukur marwada ring tengah madya. Yang Siwa Sada Siwa Sabrahma Siwa Pinaka Dewan Dewata bersama. Pangaksaman mula sira Paduka Betara Dalem Sidakan. Riwa sangsuk, amrasa paduka dalem. Mangda kasihan labda karya sakala niskala. Berastune pinaka pempok suwir pada sira paduka. Mangda kasihan wastu sida paripurna, ritaning yadnya kang benaran mawaring pura, ulun dan lan. Om Dewa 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 Dewa. Baru dapat praktikan umum. Lima hari bersama segala waktu itu. Om bergaul itu. Berdiri kawan atau paripurna. Om. Amar Dewa Nama Om Dewa Dewa Sukwa Dewa Sukwa Dewa Nama Om Sila Tata Sinama. Bahwa di buku itu saja. Om. Inggih. Mapidaweg nunas nugraha titiang ring Ratu Ida Pandita pinaka Wisnu Panugrahat. Titiang-titiang tumani ring titiang. Asapunika taler ring jero mangku luhuring kahyangan tiga, rauh ring jero mangku prasana, sareng jero mangku penyembahan. Asapunika taler ring jero mangku mantuka ring pangenter upakara. Titiang jagi ngamargiang parikrama seremonial jebos. Sadurung malih jebos kalanturang antuk parikrama sembahyang sinarengan. Inggih Ratu Ida Dane sane wangiang titiang, sadurung titiang ngawitin parikrama seremonial ring galahe sane becik puniki, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara malarapan antuk manah kayun sukida bala antuk nguncarang pangucare umat. Om Swastiastu. Pinih ajeng Ida Dané Lingsir sane dahat singgih titiang kang suciang titiang. Jero Mangku makasami sane taler suciang titiang. Bapak Gubernur Bali sane kaangganin olih Ibu Kadis Sosial Provinsi Bali sane mustikayang titiang. Bapak Wali Kota pinaka murdaning jagat Kota Denpasar sane wau sampun napak lan naler nglingga tanganing prasasti upakara ngenteg linggih lan mamungkah puniki sane taler kusumayang titiang. Bapak Wakil Wali Kota Denpasar sane taler dahat kusumayang titiang. Kabag Kesra Provinsi Bali sane sampun ledang rauh sane wangiang titiang. Kepala Dinas Kebudayaan Kota Denpasar sane wangiang titiang. Manggala DPRD Provinsi Bali naler kasarengin angga DPRD Provinsi Bali, Ibu Ni Wayan Sari Galung S.Sos sane wangiang titiang. Kabag Kesra Kota Denpasar taler sane wangiang titiang. Manggala DPRD lan kasarengin angga DPRD Kota Denpasar saking Desa Sesetan sane sampun ledang rauh sane wangiang titiang. Kepala Kantor Agama Kota Denpasar sane wangiang titiang. Plt Camat Denpasar Selatan sane taler wangiang titiang. Manggala PHDI Kota Denpasar sane wangiang titiang. Manggala PHDI Kecamatan Denpasar Selatan taler sane wangiang titiang. Sane wangiang titiang, Bendesa Madya Kota Denpasar sane sampun prasida rauh. Naler Manggala Upadesa Kota Denpasar sane wangiang titiang. Manggala Pasikian Yowana Kota Denpasar sane wangiang titiang. Sapunika taler Bendesa Alitan MDA Kecamatan Denpasar Selatan sane wangiang titiang. Kapolsek Kecamatan Denpasar Selatan sane wangiang titiang. Sapunika taler Danramil 161102 Kecamatan Denpasar Selatan sane taler wangiang titiang. Manggala LPM Kecamatan Denpasar Selatan sane wangiang titiang. Sapunika taler majeng ring Bapak Kepala Kelurahan Sesetan sane wangiang titiang. Jero Bendesa Adat Sesetan sane wangiang titiang. Sapunika taler Jero Bendesa sawewengkon Kota Denpasar sane taler sampun ngayah baris kene wau sane wangiang titiang. Kepala LPD makasami sawewengkon Kota Denpasar sane taler sampun prasida rauh sane wangiang titiang. Pamekasnyane nenten lali majeng ring para panglingsir, pinisepuh, tokoh ring Desa Adat Sesetan sane nenten prasida carca titiang siki kalih sane dahat wangiang titiang. Prawartaka karya mamungkah ngenteg linggih panutusan Wraspati Kalpa taler sane sampun prasida rauh lan siaga sane wangiang titiang. Lan makasami para atiti lan krama Desa Adat Sesetan sane ledang rauh rahinane mangkin sane tresna sihin titiang. Wit sangkaning pasuecan Ida Sang Hyang Widi Wasa lan makasami betara betari sane malingga malinggih riki ring Pura Ulun Danu lan Pura Belong, Désa Adat Sesetan. Iraga makasami prasida mapupul masadu ajeng riki ring genahing madyaning mendala Pura Ulun Danu lan Pura Belong, Désa Adat Sesetan, saha ngamargiang puncak upacara mamungkah ngenteg linggih padudusan Wraspati Kalpa Pura Ulun Danu lan Pura Belong, Désa Adat Sesetan, ring rahina Redité Pahing Sita, pinanggal 7 Séptémber 2025, nepet ring purnamaning ketiga. Bapak Wakil Wali Kota, Ibu Kadis, para atiti lan ida dané makasami sané wangiang titiang. Swasti prapta lan manah angayu bagia darmika aturang titiang diaturkan Ratu Ida Dané makasami, nyidang sampun ngrauhin nandingin uleman parikrama ring rahina becik sané becik punika. Dumugi wit sangkaning pasuécan sapangrauh lan pangrastiti Ratu Ida Dané makasami, upakara mamungkah ngenteg linggih lan padudusan Wraspati Kalpa Pura Ulun Danu lan Pura Belong rahina mangkin prasida mamargi antar saha rahajeng. Sané sampun kariinin ngawit ring mapining karya duk pinanggal 9 Pahing Agustus warsa 2025, ngantos pamuputnyané ring panyiliban ring rahina Buda 10 Séptémber 2025 sané mangkin. Inggih, Bapak Wakil Wali Kota, Ibu Kadis lan Ratu Ida Dané sané wangiang titiang. Wantah asapunika pamurwakan atur titiang. Lan galah salanturnyané tincapang titiang antuk atur pangaksama saking Jero Bendésa Adat Sesetan. Mantuka ring Jero Bendésa Adat galah aturang titiang. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Mano Bhadrah Latawayantu Wiswatah. Dumugi pepineh pikayun dané ring rahayu, rauh saking sagenah-genah. Palungguh Wakil Wali Kota, Murdani Jagat Denpasar, sané banget mustikayang titiang. Ibu sané ngangganin Kadis Sosial, nggih, ngangganin Pak Gubernur, sané taler mustikayang titiang. Para kepala dinas, utawi sané ngangganin tingkat provinsi, sané taler mustikayang titiang. OPD tingkat Kota Denpasar, utawi taler sané ngangganin, sané kasemayang titiang. Angga DPRD Provinsi Bali, Ibu Wayan Sari Galung. Taler angga DPRD Kota Denpasar saking Désa Adat Sesetan makasami yang kita hormati. Bapak sané ngangganin Kapolsek yang kita hormati, Danramil 161102 juga yang kita hormati, Bapak Camat, Plt Camat Denpasar Selatan, sané kasemayang titiang, taler mangkalaning MDA puniki, aduh, lagi Bendésa Madya, Majelis Désa Adat Kota Denpasar, sané kasemayang titiang, taler mangkalan Upadésa Kota Denpasar, sané titiang, manggala Sabha Yowana, Beberapa Yowana, Kota Denpasar, dengan Maka puniki, jemaah titiang, mengalami desa adat sareng sami, titiang, belum desa, desa adat Kabupaten Denpasar, sané sampun rauh, sané banget, titiang, taler manggala LPD, kepala LPD, Kabupaten Denpasar, taler sané banget, titiang, sampun rauh, Raris uleman tiosan puniki sané sampun ledang rauh. Taler sané wangiang titiang pamekas puniki, panglingsir titiang sareng sami, panglingsir titiang saking Desa Adat Sesetan, inggih puniki Ida sané riinan puniki sampun nitahang minakadi desa adat duéné, lamakané prasida harus wénten kadi asapuniki mangkin puniki. Riin wénten manggala lan angga kerta, manggala lan sabha désa, taler puniki para prajuru sinareng sami, ibu-ibu PKK sinareng sami, praktis sareng sami tiosan puniki sampun ledang atur ayah titiang matur suksma. Pamekas puniki prajuru désa, prajuru banjar, kepala lingkungan sareng sami puniki sané sampun ngiring titiang puniki sajeroning nyanggra karya kadi mangkin, taler parikasa.